aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 ang pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol pati naman kan Technical Control. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdi po sa DZGB. Mga bareta ang unyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si Angel Mustasa. Angel, marhay na hapon. Please go ahead na. Mas irarani ka National Telecommunication Commission na Bicol ang sa mga serbisyo sa pagikan mobile services sa Sorsogon National Convention Center sa Capitol Compound, Sorsogon City sa aga, Pebrero 18 sa good 19 pon alas 9 nin aga sa good alas 5 nin pagkahapon. Sigunta sa NTC Bicol sa panganat ni Officer in Charge Attorney Judy Ana Bilanghel, katuwang ninda sa nasabing aktibidad ang gobyerno provincial kan Albay kung siina obheto kaini na mas mairani ang sa indang mga programa sa nasabing mga residentes ka nasabing lugar. Sa primerong aldaw, ibibida ninda ang mga seminar para sa mga gustong magkuan in radio operator certificate. Mantang sa kaduang aldaw naman itatagama ini sa pagproseso. Kan man iba-ibang mga lisensya, permit asin magpaparehistro man sa mga ekipahes pang telekomunikasyon. Kaibahan man sa serbisyo nga pwedeng ma-avail kan publiko ang renewal nin mga permit para sa cellphone dealers asin repair center, maging man ang pagpaparehistro para sa portable radio o walkie-talkies. Nagpatanid naman ang ahensya sa mga nawaranin cellphone na pwede silang magrani sa NTC para ipablock ang internet o International Mobile Equipment Identity. Basta sa na makapagpresenta sinda nin magakanigong dokumento o katibayan na pagsadiri ninda ang nawarang cellphone. Magdagdag na bareta, Enzo Mustaza, DZGB News. Thank you so much, Angel. Mientras tanto, diretso pakitakan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol si Compadre nga Alarmario. Compadre Al, marhay na hapon. Please go ahead, man. Fundraising ng unyan ang isang ng politiko para sa nagaraning barangay asin SK election sa Nobyembre 2. Sa monitoring kan DZGB News, may mga pigsusugo na ang iba na politiko na ma-involve ang sa indang mga katiwala sa illegal na aktibidad, siring kan wetting, pati na quarrying para maka-raise ng budget na itatao sa indang mga manok na kandidato sa barangay. Ang iba project ang tinututukan para maka-porsyento ng SOP. Kanya-kanyang fundraising para siguraduhon na gumana sa indang mga manok sa barangay as in SK election preparasyon maninda para sa nagaraning 2028 local and national election. Alarmario, DZGB. Salamat, Compadre Al. Ngunyan sa detalyes kan bareta man sa lado nasyonal, pinag-enganyar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na sabaton ang Year of the Fire Horse sa paagikan disiplina, higos asin malinaw na obheto. Sigun sa Presidente, dahil magkakanigo na makaskas na paghiro kundi dapat tama ang direksyon. Tinaawan doon kang Presidente ang pagiging aktibo asin produktibidad asin produktibo kan asin value chains
pagsiguro kan patas na oportunidad asin padagos na serbisyo publiko. Balikan tan detalyes kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol Giraray si Chief Jimmy. Chief Jimmy, marhay na hapon. Please go ahead na. Dahil na makondosir na pag-imbestigar sa mga reklamo sa Pantaw District Hospital ang Sangguniang Pandalawigan o Rugnaan Committee sa salud na pinapanginutan ni Board Member Caroline Sigaso dahil sa mga complainant nagdirekta na sa DOH na sa poder na kan Department of Health ang pagdesisyon tungkol sa iba-ibang aligasyones sa padalagan kanasabing ospital, lalo na tungkol sa nagadaan na 8-month-old na aki. Sangunyan ang planong personal o pagbisita kan mga membros kan Sangguniang Pandalawigan sa Pantaw District Hospital dahil na malalawos basado kay Board Member Caroline So. Matatandaan kan mga nagtalikod na mga aldaw, pupuktakti ni na mga negatibong aligasyon sa social media ang nasabing hospital kung sa inarosan mga bagay na ini nakantos man sa karaman kan Sangguniang Panlalawigan Kanalbay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, balikan taan detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkaigoning dagdag na mga planta na nasa linya kan precast paneling na sarong modernong paagi para sa mas madali na konstruksyon kan harong. Sa tahaw ini kan target na mapadali ang produksyon asin mapahiwas panglalo ang sakop kan expanded 4PH program. Sigun sa presidente sa indang gigibohon ang gabos para bako sana ang planta kan mega wide sa Taytay Rizal ang magsiserving source kan precast panel na mapapakaskas kan programang paharong kan sa ayang administrasyon. Afera sa madalian konstruksyon, target kang presidente na mapadakulan may tataong harong para sa mga Pilipino. Dai pa nahahanap kan mga otoridades ang eksaktong lokasyon kan puganteng businessman na si Charlie Atong ang sa taho kan bagong 10 sakyada na ginibo kan Philippine National Police. Sigun kay Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vic Remulla, maski negatibo ang gabos na sites na binisita kan mga otoridad, nagapadagos ang manhunt operations kontra kay ang affair ka ini ipinahayag ni Remulla na maski dakol na sindang nare-resibi na mga leads asin report na naghali na ni nasyon ang most wanted suspect, pinagtutubudan kan pulisya na mantinido pa sa Pilipinas si ang enot nang ipinaglangkaw sa 20 milyones de pesos ang kantidad kan reward na pigtangro kan DILG asin kan PNP para sa kung sisay man ang makakapagtaon ng tamang impormasyon may kinaaraman sa kinamumugtakan ni Charlie Atong ang. Mientras tanto naging matrayumfo ang ipinaglansar kan Puwersas Armadas kan Pilipinas kasabay ang Australian Defense Force asin United States Indo-Pacific Command na ika-14 Philippine-Australia-United States Multilateral Maritime Cooperative Activity o MCCA. Kinundusir ang MCCA kan Pebrero 15 sagko 16 kaining taon sa West Philippine Sea. Nag-deploy ang Pilipinas kan mga barko asin aircraft kaiba na ang BRP Diego Silang, FA-50 fighter jets asin BRP Teresa Magbanwa kan Philippine Coast Guard. Nagpadara naman ang Australia ning HMAS Toowoomba asin P-88A Poseidon mantang USS Dewey asin P-88 Poseidon kay P-8A Poseidon ani pinadaraman kan Estados Unidos. Kasabay sa mga ginibong aktibidad and communication exercises, maritime domain awareness events, division tactics, replenishment asin hot wash. Maut ka na exercise na mas pang mapakusog ang interoperability, koordinasyon asin katalingkasan sa paglalawod susog sa international law.
Sa may relasyon pang bareta, nanotaran kan militar ang presensya kan duwang People's Liberation Army kan China sa West Philippine Sea. O kaya nanotaran kan militar ang presensya kan duwang People's Liberation Army Navy ship sa West Philippine Sea mantang nagakaigwan ni ika-14 Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA ang Pilipinas, Estados Unidos de America asin Australia sa Baho de Masinloc. Sigun kay BRP Teresa Magbanwa Executive Officer Kapitan Adrian Vargas, biglang nagbutwa ang mga barko mantang nagpapadagos ang pag-ensayo sa pag-ultanan kan mga nasyones asin sa luwas kan designadong exercise box. Paliwanag pa ni Vargas na dain nagrani sa exercise box ang mga barko kan China mantang daining nangyaring radio challenge asin nagtinirsa na ang mga Chinese presence harani sa lugar kan ensayo. Sa iba pang bareta, nagangalas ang Malacanang kunata dai kinasuhan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga police generals na nahilingan ning maanumalyang panggagadan sa kakusugan kan drug war kan opisyal pa ini kan Philippine National Police. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, si Magalong kaito na Oversight Committee Head sa kampanya kontra illegal na droga asin nagserbi na igwang sala sa implementasyon kan war on drugs pero daing nakasuhan na general. Mismong si Magalong ang nagsabing igoning report may kinaaraman sa extrajudicial killings asin nadagit pa mismo sa mga general mantang sinda na sa command conference. Sigun pa kay Castro na inako ni Magalong na dakul ang garadanan na daiman dapat asin ang ibang listahan iyo ang mga kalaban sa politika na daing kinaaraman sa war on drugs. Sinabi pa kan opisyal na dapat maimbestigaran kung sisay talaga ang dapat na manimbag sa mass killings kan kakusugan kan war on drugs kan Duterte administration. Mapuuna ang Sandigan Bayan 6th Division sa Marso kan pagdangog sa kasong malversasyon kontra kay dating ako Bicol Party List Representative Saldico asin 15 iba pa na may kinaraman sa substandard na flood control projects sa Nauhan Occidental, Mindoro. Base sa kasuguan kan korte, mapon ang presentasyon kan ebidensyas kan prosekusyon sa Marso 3 asin Marso 5 asin magpapadagos ang Martes asin Huwebes alas 8:30 nin aga. Enot nang tinapos kan anti-graft court ang pagdangog sa petisyon para sa piyansa kan nagkapirang akusados. Sinugo na ang prosekusyon na magsumitir nin formal offer of documentary evidence sa laog nin duwang aldaw mantang may kaparehong panahon na ang defensa tanganing magsumitir man nin komento asin sa indama na ebidensyas. Pagkatapos kay ni malatag ang mag-inibong nalado kan sa indang kanya-kanyang memorandum sa laog ning tulong aldaw bago dagos ng desisyonan kan korte ang isyo sa piyansa o temperamenteng libertad. Mabueltan detalyas kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Buwaltan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagpahayag ng pagiging neutral ang International Criminal Court prosecution sa kahagadan kan kampon dating Presidente Rodrigo Duterte na idiskwalifikar ang tulong abogado kan drug war victims. Ipinaaram ini kan prosekusyon sa ICC Pre-Trial Chamber 1 sa pagikan tulong pahinang dokumentong pinirmahan ni Deputy Prosecutor Mamey Mandiaye Niyang na may petsang Pebrero 16. Alagad in kaso tabangan kan chamber sa pagkonsiderar sa request kan defensa, sinabi kan prosekusyon na dai ini madepende sa redacted documents para sa confirmation of charges hearing. Matatandaan kan Pebrero 11 kan maghagad ang kampo ni dating presidente na ipagmando kan ICC Pre-Trial Chamber 1 sa ICC Registry na ipawarang kwenta ang pagbugtak sa tulong legal representatives kan mga biktima kan war on drugs na sinda abogado Joel Butoyan, abogado Gilbert Andres asin abogada Nicolene Arcaina dahil sa conflict of interest. Ipinagmando kan opisina kan ombudsman ang pagbubelta sa gabos na resident ombudsman sa manlain-lain na ahensyas kan gobyerno. Ini ang ipinahayag ni Assistant Ombudsman Miko Clavano kasunod kan pinagkomisyon na survey kan Okta Research kung saan nagluluwas na 73% kan mga Pilipino ang nagsasabing panunuhol ang pinakamidbid na klase kan korupsyon sa gobyerno. Sigun kay Clavano, parte ini kan reforma kan ahensya para maray ang sistema sa mga opisina kan gobyerno, mamantinir ang profesionalismo asin mabawasan ang red tape sa anuman na irregularidad. Sa ngunyan, pinagsasapinal pa ang listahan kan mga ensyang sa giraray na bubugtakan kan resident ombudsman, kasabay na ang Departamento kan Obras Publikas, ang Adwana asin ang Bureau de Rentas Internas. Dagdag pa kan ombudsman papakusugon kaini ang koordinasyon sa Anti-Red Tape Authority o ARTA asin Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno, tanganing mas magi makaskas asin accessible ang serbisyo publiko. Pinag-abangan ko niya na Martes ang sarong annular solar eclipse na inapod na Ring of Fire. Sigun sa Pag-asa Astronomical Division, ini ang mangyayari bandang alas 7:13 taod-taod na banggi oras sa Pilipinas, asin madurar ning sobra sa 2 minuto asin 20 segundos sa peak stage kaini. Mahiling ang annularity sa nagkapirang parte kan Antarctica, mantang ma-eksperyensya naman ang partial eclipse sa South Africa, South America, asin nagkapirang parte kan Indian Ocean, Pacific Ocean, pati na Atlantic Ocean. Sa Pilipinas, dai mahihiling ang eclipse dahil wara sa path kan annularity ang nasyon. Sa ibong kaini, pinaglalaoman na magiging sentro ini sa mga observatory asin scientific community sa mga nasyon na sakop kan eclipse. Ipinagkukonsiderar kan mga eksperto na importanteng pagkakataon ini tanganing pag-adalan ang hiro kan aldaw asin bulan siring man sa epekto kan eclipse sa kapalibutan. Selyado na kan Departamento de Agrikultura asin Departamento de Turismo ang kasunduan sa pagpapakusog kan farm tourism sa Pilipinas. Sa pinirmahan na Memorandum of Agreement, tinda Tourism Secretary Cristina Gracia Frasco asin Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nakapalaman ang katuyhan na pakusugon ang produksyon kan pagkaon asin turismo. Sa irarom kan kasunduan, magtatabangan ang duang ahensya sa pag-abot sa pagpapahiwas kan farm tourism destinations, pagpapamidbid o promosyon sa lutong Pilipino, asin pagtaong prioridad kan agrikultura sa tourism planning. Ipinahayag kan House Young Guns Bloc ang sa indang matibay na suporta sa reforma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Lifeline Rate Subsidy Program o LRSP. Sa irarom kan bagong polisiya, otomatiko ng libre ang enot na 50 kilowatt hours kan konsumo sa kuryente kan mga pamilyang benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps.
Sigun kinda Deputy Speakers Paulo Ortega, J. Conghon, asin Representante Zia Alonto Adyong, kasabay naman si Congressman Ernix Junicio, dakulang ginhawa ini sa mga kaharungan sa halangkaw na singil na ning kuryente na nagkakaon sa dakulang partikan sa indang dilihensya. Hinali na kayaan siblag na aplikasyon asin halabang verifikasyon para mas mapakaskas asin masigurong makaabot ang subsidiya sa mga kwalipikadong tios na familyas. Maikonsiderar na game changer ang lakdang administrasyon dahil direkta asin dai mapependyenteng mariresibi kan 4-piece beneficiaries ang nasabing benepisyo. Inumaw kay ng padagos na pagtutok ang presidente sa mga programang pro-poor asin people-centered governance. Pangapuda naman kan House Young Gun sa Departamento kan Enerhiya asin mga kooperatibas nin kuryente na siguron ang maray na implementasyon kan automatikong subsidiya para tulos na mapakinabangan kan mga beneficiaryos. Pinirmahan naman kan Departamento kan Agrikultura asin Japan International Cooperation Agency o JICA ang sarong kasunduan para sa halos 8 bilyones na Japanese yen o kabaining halos 645 milyones de pesos na grant para sa makabagong rice processing system sa Kawayan City, Isabela. Pinanginutan ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., National Food Authority Administrator Larry Lacson, asin JICA Chief Representative sa Pilipinas na si Mr. Baba Takashi ang pagperma sa kasunduan kasudma. Pipahidali ka na adwana ang pagbusol sa digital asin data-driven na sistema kan Bureau of Customs. Ina ni pinahayag ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno sa 2026 Economic Ease of Doing Business Briefing kan Anti-Red Tape Authority. Kasabay sa modernisasyon ang Integrated Customs Processing Systems o CPS na masalida sa E2M asin mamanihar sa end-to-end automated processing kasabay ng digital payment sa mga transaksyones sa adwana. Ipigbubusol ang CPS sa irarom kan public-private partnership kan Bureau of Customs asin sarong pribadong katuwang. Kasabay kay ni pinahiwas ang online o kaya pinahiwas ang One Client Portal para sa real-time update sa shipments asin mas madaling pagproseso. Katuyuhan kan mga reformas na maging madali ang importasyon asin pakusugon ang transparency, suportaran ang mas epesyenteng sistema, susog sa direksyon kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ultimong detalles kan Bareta, duwang parasira na iligtas kan Philippine Coast Guard matapos maglubog asin 8 metro o kaya maglubog nin 8 metro an sa indang bangkang pangsira dahil sa makusog na balod sa kadagatan na sakop kan Lantawan, Basilan. Segun sa report, binabot nin haros 2 oras na palataw-lataw sa dagat ang mga parasira bago na hiding bandang alas 11 ning aga kan nag-agi ang lunadan dagat na MLC Dayang. Tulos ining nakipagkoordinar sa BRP Melchora Aquino o MRRV-9702 kan Philippine Coast Guard tanganing magkaigwan ning rescue operations. Pag-abot sa lugar, nagdispatchar ang 97-meter multi-role response vehicle ning rigid hull inflatable boat para ligtas na mailunad ang duwang survivors. Na sa pagkipagkoordinar sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, tulos na nag-akudir ang medics asin ipinaaral mo sa initial na medical assessment ang mga parasira. Sa ngunya nasa marhay asin ligtas na mga kondisyon na ang duwang individual asin ipig-turn over na sa Coast Guard Substation Lantawan para sa magkakanigong tabang asin dokumentasyon. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, sa technical control si kumpadreng Nal Baldo, sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa